Үтүө санаа хара дьайы самнарыытын бэлиэтэ кыһыл былаах, кыайыы былааҕа кыыста. 75 сыл буолла биһиги үрдүбүтүгэр Кыайыы күнэ сыдьаайбыта, сир ийэ үөрүүнэн туолбута. Сэрии алдьархайын билбэтэх кэнчээри ыччат. Бүгүҥҥү олорор эйэлээх олоҕуҥ кэлбитэ эбээт, Улуу Кыайыы саллааттарын ыар көлөһүннэринэн, сырдык тыыннарынан. Бэриниилээх буол, кинилэр сырдык кэриэстэригэр, өлөрү кыайбыт көмүс ааттарыгар. Албан аат, сүгүрүйүү, өйдөбүл, Кыайыы күнэ. Эйэлээх олоххо олорор дьоллоох ыччат, ытык иэскин умнума. Улуу Кыайыы көмүс күнүнэн! Ура! Туругурдун эйэлээх олох! Ура! Өрөгөйдөөх 75 сылга! Ура!